Bonjour tout le monde, je vous souhaite la bienvenue sur ma première vidéo YouTube. Dans cette chaîne, je vais vous parler de mon agence IA et de quoi les intelligences artificielles peuvent apporter de plus aux entrepreneurs. Et voici mon agence, Golden IA, agence IA pour climatisation. Qu'est-ce que mon agence apporte en plus? Des leads qualifiés, une disponibilité de 24 heures sur 24, que ce soit par téléphone, en ligne ou peu importe l'application d'où ils peuvent provenir. Plus de temps pour toi, vu que c'est un petit peu moins de tâches manuelles répétitives que mon agence peut faire automatiquement. Et un CRM ajusté juste pour toi. Puis avec moi, c'est toujours un résultat garanti. Mais mon agence, elle a en gros 3 piliers. Le premier, c'est l'acquisition. Le deuxième, la conversion. Et le troisième, la gestion. Comme on peut le voir juste ici, Meta Ads. Les publicités, honnêtement, en 2026, les publicités, c'est ce qui vous rapporte le plus de vues, qui vous rapporte plus de clients. Soit juste le bouche-oreille classique, c'est bon, mais c'est pas assez, ce n'est pas suffisant. Meta Ads, exemple, avec l'intelligence artificielle en plus, si vous avez fait des petites vidéos, avec l'intelligence artificielle, ça peut les rendre plus professionnels. Ou sinon, les gens vont rester plus longtemps là-dessus parce qu'aujourd'hui, 3 secondes plus tard, on veut déjà passer, on n'a pas le temps. Avec l'intelligence artificielle et un peu ce que vous avez déjà fait, ça pourrait le rendre plus clean, plus beau, plus intéressant, plus professionnel. Même des fois, les trois ensemble. C'est un bon combo de mélanger l'humain et l'intelligence artificielle pour ce genre de choses. Puis les ads, aussi, on a un système de ads pour mieux cibler les gens. Le deuxième, Google Réputation. Exemple, dès que vous finissez de travailler chez un client, 30 minutes, 1 heure après, il reçoit un message comme quoi ça a été un plaisir d'avoir travaillé avec vous, exemple. N'oubliez pas de nous laisser une note sur Google, blablabla. Mais bien sûr, c'est mieux dit que moi, là, intelligence artificielle. Donc, à chaque fois que quelqu'un va chercher climatiseur, compagnie, vous allez toujours apparaître en premier, avec toutes les 5 étoiles, les bons messages et tout. Donc, c'est un plus pour votre réputation. Puis, encore plus de clients. Vu que si vous êtes toujours dans les premiers, c'est à chaque mois, chaque année, c'est un plus pour vous. Après, appel téléphonique entrant. On va dire une compagnie qui s'appelle Climatisation Plus. Exemple. Eh ben, bonjour, je m'appelle Marco, je suis l'intelligence artificielle de l'entreprise Climatisation Plus. Que puis-je faire pour vous? Puis il répond. Puis c'est pas comme un robot. Non, il parle carrément comme un humain, là. C'est assez impressionnant. Mais il dit dès le début que c'est une intelligence artificielle. Donc, il peut tout réceptionner en fonction des heures que vous avez données de disponibilité de travail, la région et tout. Il peut scheduler un rendez-vous, une date, des heures précises. Puis quand vous allez aller, il peut retexter ou réappeler parce qu'il répond aussi au texte pour dire ah, le camion est en route, on sera là vers telle heure environ. Ou blablabla. Comme si c'est un plus, comme ça, pas vraiment besoin de réceptionniste. Et si vous en avez un, c'est un plus. Parce qu'elle va moins perdre de temps dans certaines tâches répétitives. L'IA va gérer ça pour elle ou pour vous. Il y en a certains d'entre vous, ils travaillent, ils font les trucs manuels, leurs femmes sont derrière le téléphone, l'ordi. Donc, je trouve que c'est quand même un plus pour accélérer les choses. Puis acquérir le plus de clients sérieux. Puis aussi, il va filtrer les clients qui sont chauds de ceux qui sont pas sérieux. Aussi, il y a les relances, dans le sens où il a rempli une demande. Voilà, il n'est pas allé plus loin, il pourra l'appeler, leur texter. Ou si jamais vous faites des rabais, il peut les envoyer. Il y a 1 an de ça, vous avez travaillé. Puis là, c'est le temps de faire un petit nettoyage de l'air clim. Il peut envoyer un message comme quoi, la poussière, les microbes, si vous avez un enfant, c'est pas bon pour la santé, risque de cancer, peu importe. Donc, pensez prendre un rendez-vous pour un petit nettoyage et tout. Ça le fait de manière professionnelle et non agressante. Croyez-moi, il parlerait mieux que si moi je parlerais au téléphone. Ça, c'est sûr. Après, le bouche à oreille. Exemple, on a entendu parler de vous sur un site. Lui, il va aller sur votre site ou sur votre téléphone ou Instagram, quelque chose, lui, il répond tout de suite. Ça prend pas 2 minutes, là. Même avant ça, il va répondre, il va être là, il va voir si le client est sérieux ou pas. Puis, il peut essayer de scheduler un rendez-vous ou le faire finir son questionnaire. Assez professionnel. Et si on va faire une comparaison de ce que 90% des entrepreneurs en HVAC font et une comparaison de ce que 10% des entrepreneurs en HVAC font. Ça, c'est si vous n'avez pas d'intelligence artificielle. Vous contactez les leads manuellement quand ils ont le temps.
Exemple, moi, je vous appelle vous, climatiseur plus. Vous répondez pas maintenant, je passe au prochain. J'ai pas le temps. Ok, je suis en train de crever de chaud, je suis pressé, ma femme, ma fille, ma mère, peu importe, me met sous pression. Je veux que le problème soit réglé live. Ou juste, je suis un gars qui aime, vous voyez? Puis c'est comme ça pour la plupart des choses dans la vie, on n'a pas le temps. Voilà. Donc, oh, ok, j'ai mis ça en rouge. Aucune réactivité, répond 30 minutes plus tard, 2 heures, parfois 24 heures après l'arrivée du lead. Donc oui, si c'est pas réactif après 30 minutes, il y en a qui dès qu'ils ont un petit temps, 2 heures c'est quoi? Pause dîner, pause lunch, 24 heures, ben écoutez, la journée a continué, vous avez reçu plein d'appels, vous avez oublié. Ça arrive, on est humain. Donc vous perdez le client à cause de ce laps de temps. Tandis que, voilà, comme j'ai dit, souvent, ils sont pas nécessairement patients. Alors, prend énormément de temps au technicien secrétaire. Oui. Exemple, vous recevez 2 appels en même temps d'un client. Il va répondre à un, puis rappeler l'autre après que le premier c'est fini. Puis des fois, le premier, il pose 10 000 questions. Sur le temps que tu appelles le deuxième, c'est chaud. Tandis que là, il va répondre même s'il y en a 5 qui appellent à la même minute. C'est une bonne chose. Aucune relance des personnes qui ne répondent pas au premier message. Oui, comme c'était écrit ici, des fois vous oubliez, puis c'est pas optimal pour une acquisition. Aucune organisation, tout s'éparpille entre les textos, appels manqués. Oui, c'est vrai, il y en a beaucoup, ils notent ça par papier ou dans téléphone note. Puis bon, à part de rappeler le client, vous gérez une entreprise, des employés, des secrétaires, des CP. Puis si on oublie ça, vous avez une vie privée, donc c'est pas nécessairement bien organisé, tandis qu'il y a on peut vous mettre ça sur un dashboard bien organisé, structuré, puis la plupart des choses, il l'a déjà géré, fait ou organisé. Vous avez juste re-regardé, ok, tout est cool, tout est... Quand même 5 minutes, 15 max, ils vont continuer la journée. Fini. Résultat manuel. Exemple, vous, de manière manuelle, vous avez rapporté 50 leads. Donc, il y en a 50 qui sont intéressés. 20% est parti ou a perdu l'intérêt ou n'était juste pas sérieux de base. Donc, ça vous laisse avec 40 leads qui va vous répondre. OK, vous perdez 10, 40, ça va. Puis, dans tout ça, lesquels vont vraiment être sérieux, que vous allez pas oublier d'appeler, que vous avez répondu là maintenant, ou que blablabla, 8 rendez-vous. 8 sur 50, c'est correct, mais on peut faire mieux, on peut faire plus. Retenez bien. Maintenant, je vais aller avec l'IA. Agence IA qui contacte les leads en moins de 2 minutes. C'est vrai. Qualifie le lead, pose des questions pour comprendre le besoin. Type de système, urgence, budget. OK. Donc, il va qualifier les leads. Exemple, 90% du temps, c'est juste le client, il n'y a pas vérifié le filtre. Vous allez déplacer pour ça. Quand le truc, il peut le faire lui-même, c'est pas sérieux, tandis que vous avez une vraie installation complète à faire dans la journée, mais non. Lui, il va s'assurer que c'est sérieux. Ou exemple, il y a X problème, je sais pas moi, Q2, 02, c'est écrit sur la machine, tout. En fonction de tout ça, lui il pourra dire si c'est vraiment important ou pas que vous y alliez. Donc c'est pour ça aussi, il va qualifier les gens. Alors, ça c'était un. Puis oui, on a différents types d'agences IA, genre ceux qui répondent aux textes, au téléphone, qui font des relances et plein d'autres encore. Relance automatique à tous ceux qui n'ont pas répondu. Ouais. Donc oui, exemple, il n'a pas fini son formulaire. De X manière, il est intéressé mais il n'est pas allé plus loin, il va le relancer. Ou vous avez appelé, vous, exemple, 1 heure plus tard, 30 minutes, il n'a pas répondu, lui va faire la relance. Une fois dans la journée, une fois par semaine, par mois, de manière non agressante mais stratégique. Puis il va toujours soit envoyer des bons textes, des bons messages, ou qui sait, un jour vous faites un rabais, ou vous commencez à travailler dans une nouvelle zone. Voilà. Il peut faire ce genre de relance. Prends le rendez-vous lui-même, calendrier technique. Ok, oui. Donc, en fonction de, exemple, la région, la distance et les heures que vous allez laisser de disponibilité, il pourra scheduler genre tel rendez-vous, tel client, telle adresse, tel numéro. Puis il va faire ainsi de suite à tous ceux qui vont soit appeler, écrire, texter ou remplir un formulaire. Centralise tout dans un seul endroit organisé. Ok, donc oui, on aura un dashboard. Comme ça, vous pourrez voir qui a appelé, qui a écrit, qui a fait ci, ça, où se trouve ça. Tout sera bien détaillé, organisé à la perfection.
fonctionne 24 heures sur 24, 7 jours sur 7 sans interruption humaine. Ok. Dans le sens que, ben, c'est idéal, donc ça dort pas. Puis même si vous avez une secrétaire ou un associé, une femme qui travaille pour vous, voilà, le temps où ce que ferme l'ordi, va dormir ou les heures sont finies, lui il va continuer. Donc le lendemain vous faites juste voir qu'est-ce qui se passe, où vous êtes rendu, tout est clair et net, c'est parfait. Même. So, pendant que vous dormez, les gens peuvent être intéressés puis il va still scheduler. Donc les chances que vous avez pas de clients par mois sont un peu minces, ce qui est idéal. Résultat d'agence IAM. Ah, le même tableau qu'un haut. Donc, on va dire la même chose. On va dire, dans un mois, 50 leads. 50 leads remplissent le formulaire sans contacter. OK? Moins 5. Ça n'existe pas à moins 0. Tu vois, c'est... Il y en a, ça fait partie de la game. Il y en a, ils vont entrer, ils sont pas sérieux, puis désolé. C'est la vie. Mais moins de 5, 45% de leads qui vont te répondre. C'est pas mal. 30%, 14. OK. Vous voyez, c'est vrai parce qu'on répond live. On les fait des relances. On les écrit. On leur donne déjà un schedule. Là, c'est wow, c'est parfait. Donc, en gros, 28% de résultats. On va voir, c'était combien en haut déjà? 8? Attends. Ok, 16. Ok, donc d'un point de vue, on fait un peu le double. Donc, c'est parfait. Même si que je trouve que ça aurait dû être plus parce que pour certaines compagnies, l'IA a changé leur code de vente. Dans le sens qu'ils perdent plus de clients, ils en ont plus, leurs publicités sont plus clean, leurs vidéos sont plus professionnelles, les leads atteignent, les publicités atteignent soit toutes leurs régions, même plus. Puis, ouais, il y en a qui sont surpris jusqu'à où sont allées leurs publicités. Honnêtement. Puis jusqu'à quel point ils se trouvent même plus beaux dans leurs vidéos que dans la vraie vie, sans être méchant. Alors, les outils de Golden IA en agence. Dashboard centralisé, les leads, rendez-vous, conversion. Donc, vous aurez ça, qui est le dashboard. Vous pourrez tout voir. Genre, les leads qui rentrent, qui ont contacté, qui ont fait des relances, les rendez-vous déjà schedulés, puis ceux qui voilà sont à ça de se faire convertir. Tout est simple et clair à la perfection. Oui, j'aurais dû faire un meilleur tableau, mais voilà. Calendrier technique, rendez-vous automatique. Ok, donc exemple, vous changez pas, je pouvais voir c'est quoi vos rendez-vous dans tout le mois, hein. L'heure, l'adresse, la distance et tout, tout est parfait. Puis même ceux qui ont été refusés, par exemple, vous travaillez secteur Montréal, vous faites Montréal, peut-être Laval aussi, Longueuil. Là, il y en a un, il y a Ottawa, puis vous n'allez pas là. Ça va vous l'écrire, vous l'afficher parce que voilà, il est trop loin. Et si vous changez d'avis, vous voulez quand même y aller, vous pouvez rappeler, scheduler et tout. C'est parfait. Suivi client, relance automatique. Ouais, comme j'ai dit au début, vous pouvez voir, exemple, un client vous appelle, ça va le garder comme en note là, genre, son adresse et tout, pour les relances, puis, comme si ça va garder des données sur lui pour qu'il reste un client fidèle avec vous. Les relances, ben, comme j'ai dit, par année, par ci, par ça. Puis c'est automatisé. Donc, même si vous avez oublié c'est qui, croyez-moi, l'IA, lui, il va pas oublier. Okay. Vous pouvez avoir 10 000 clients, il va pas oublier. Il n'y a pas de... Donc là, j'ai fait le tour rapide. Oui, je peux faire plus, mais je préfère garder ça pour ceux qui veulent vraiment changer la donne en 2026. Parce que pour moi, l'intelligence artificielle, c'est un plus et c'est l'avenir. Donc, si vous êtes un entrepreneur en climatisation, ou peut-être même vous êtes un entrepreneur tout court, pas en climatisation, je connais d'autres gens qui peuvent aider, que ce soit pour mettre l'IA dans des cliniques, dans le domaine de la construction, dans plein d'autres choses. Je connais des gens, j'ai des collègues, j'ai le bras long. Donc, mais sinon, si en gros ce que je vous dis vous intéresse, vous voulez en apprendre plus, parce que j'ai pas tout dit, j'ai essayé de subtilement... Pour ceux qui sont plus sérieux, je vais laisser une description en bas de mon calendrier, où on pourra prendre un rendez-vous. Je vous parle de ça concrètement, 30 minutes, 1 heure, et je vais voir qu'est-ce que je peux faire pour vous. Donc, si vous êtes intéressé, prenez rendez-vous. Si vous avez de la famille ou un ami qui est dans ça, et vous pensez que c'est un plus pour lui, vous pouvez le référer à moi. Moi, je vais aussi laisser un lien de mon Instagram ou tout. Je suis souvent présent, je réponds dans les plus brefs délais. Avant même 24 heures, je vous réponds, puis les trucs vont se faire. Donc, si cette vidéo vous a plu, n'oubliez pas de like, comment. Voilà, je suis un youtubeur là, mais moi, je suis là vraiment pour aider les entreprises. Donc,
À vous de voir. Si vous allez faire changement ou faire partie des 90% des entrepreneurs. À vous de voir.